Satu kali ada di atas, satu kali ada di bawah. Bola baputar, Om Endi talempar. Mar torang pe topik hari ini, Utu. Apa itu, Tin? Tentang apa? Memasuki bulan suci Ramadan, harga bahan pokok so mulai nae di pasar. So mulai nae. Aduh. Jadi itu. Bukang cuma di pasar. Deng tu torang pe abang-abang ja bajual di motor-motor, karena dia beli di pasar mahal kan, tu dia kase mahal, dia kase nae. Kadang-kadang itu so mahal skali, kita sama babli. Mas, karena dia bajual mahal skali. Iya. Kong dia bilang bagini, "Pi pasar jo dang," dia bilang. Dia nya bagitu pa kita. Iya. "Pi pasar jo dang." Baru mo depe ongkos pi pasar, bayar kata angkot berapa? Aduh, dia hitung, dia hitung. Mar lengkali kong ada tu mas-mas dang. Dia so tau tu tanta-tanta tukang batawar. Lengkali dia bilang, "Eh, Mas." Dia kase tinggi dulu. Bukang le, bukang cuma kase tinggi. "Eh, Mas, kiapa so baputar? Masih napa sana banya tanta?" Eh, pambatawar samua dorang. Dia nimau. Baik itu ya, dia so nimau. Dia nimau di si, padahal tanta-tanta so tunggu. Tanta-tanta so tunggu. Dia nimau, ah, dorang pambatawar, pambatawar, pambautang. Iya. Kong pambaku kase lebe lagi. Tamba akang kwa. Tamba akang sadiki. Kita tu hari Sabtu da pi pasar to. Kita ada bli, apa, tude 10 ekor 20.000. Iya, iya. Kong ta lia ada talebe tiga, kong ta bilang, "Om, tamba akang kwa." Dia tamba do. Dia tamba untuk dua ekor. Iya. Terus, "Om, tamba akang kwa sana dang." Ih, dia tamba akang. So itu kan. Aduh, sekarang apalagi tu mak-mak, dorang bilang, sedang harga ojek dorang so kase nae, harga kasiang barito dong so kase nae. Kan tinggal beberapa hari lagi so mo memasuki tu bulan Ramadan, to, untuk torang pe umat muslim. Harga kebutuhan pokok, so mulai nae. Rica, tomat, bawang itu so mulai nae. Depe harga rica so pedis skali, pe pedis skali. Rupa kita di rumah pa makang rica dorang samua. Aduh, kemarin kita untuk ntarang saki to. Iya. Jadi kita pe pulang kantor, ta bilang pa, pake masker, ta bilang pa ta pe anak, "Jang se barapa tu cucu to." Iya, betul. Jadi kita langsung tidor. Rentan skali dorang. Kita tidor, kita tabangun jam berapa itu? Jam 8. Malam? Jam 8 malam dari pulang kantor. Kong kita, apa, kita bangun lapar. Lapar, kita makang. Kita pikir tu dabu-dabu itu dabu-dabu yang kita da bekeng pagi. Iya. Nintau ta pe anak so bekeng kuah, pedis skali. Aduh. Ta so pake kecap pedis. Aduh, pedis skali. Mar ntarang lapar sudah jo. Ta so da pake rica, kurang da pake ikang goreng. Udah goreng, ta makang-makang. Iyo, dia nintau tu harga rica le so pedis. Iyo, Tin bangun pagi, so segar. So segar. So mo masa, so mo masa, kong so mandi. Iya. Jadi sudah. Cuma ada model lain tu rambu da ika, karena belum cuci. Iyo. Tu lia-lia kan sama deng R.A. Kartini. Macam-macam jo ngana. Jadi, ini harga bahan pokok ini, harga rica, tomat, bawang, barito ini, barito. Jelang Ramadan ini mulai mengalami kenaikan, so dapa rasa. Iyo. Ibu-ibu so dapa rasa. Sambilan bahan pokok lei, Tin, so mulai nae. Tapi paling menonjol ini adalah komoditas rica. Rica. Dengan cabe rawit. Dapa tako depe. Cabe-cabe. Jadi sudah jo ngoni bekeng ayam rica-rica. Ngoni bekeng jo ayam cabe-cabe. Kalo ayam rica-rica, ngoni pake rica pedis. Kalo cabe-cabe tu panjang dang, rica panjang. Rica merah itu. Rica merah. Jadi itu nya talalu pedis. Iyo. Mar tetap sama depe harga lei so nae samua, Tin. Samua nae. Tanta-tanta. Cuma ada yang turung tu. Tanta-tanta banya yang Itu ada yang turung. Apa itu, Tin? Ujang. Kanapa bilang bagitu? Dorang ja kase teka-teki. Tau jo kalo untuk, kalo so, apa, kalo di prampatan pa, di muka pa Oma Yul pe apa, kan so bikin tampa ojek pe pangkalan. So mo apa, dong bilang, "Tu ngana jago baober, ngana deng Tin jago baober. Torang mo kase dulu. Apa tu menyebabkan polisi lari?" Apa itu polisi lari? Huru-hara, nyanda. Ujang. Dia bilang, "Sedang polisi lari kalo ujang." Mar dia so bagitu. Ini bicara pasar. Lantaran harga pasar sekarang nae samua. Dari baras, tolor, daging ayam, samua pokoknya nae. Sampe rica, tomat, bawang. Ada tu satu kali kata, ada ini om tukang ojek. Lantaran dia so taputar, putar, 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 nyanda dapa penumpang. Ih, dia lia ada tanta satu kaluar dari rumah, pegang-pegang HP. Kong dia bilang, "Tanta, ojek." Tanta tu cuma babadiang. Om ini tukang ojek bilang, "Jauh dekat kok cuma 6.000." Tanta pe bilang 6.000, tanta bilang, "Oh, iyo," kong tanta bilang, "Oh, cuma 6.000, jauh dekat, iyo." Oh, tanta, iyo, antar akang dang pa kita. So nae, so bajalang. "Mo pi mana dang, Tanta?" "Mo pi Gorontalo." Kong om bilang, bilang, "Oh, dong pe jao skali." Ih, ngana bilang tadi, jao dekat, jao dekat 6.000. Udah kong jao juga. Mo pi Gorontalo. Ternyata kote tanta ada baba-HP itu, ada mo pesan oto. Ada mo tunggu oto, mo tunggu oto, kote mo pi Gorontalo. Mar dia bapaksa. Bapaksa. Napa ngana? Untuk biar apa, tetap ja antar-antar katu meitua to. Oh. Aduh, kalau meitua so muka murung, berarti beras. Mahal ini. Iyo. Berarti tu doi ngana kase nda cukup. Dia bilang, "Tu tomat so nae." Utu bilang, "Biar jo. Jangan pake tomat, pake bawang bombay." Mar so bagitu no, kang. Kalau nyanda katu kase nae, kadang-kadang juga katu petani-petani, umpamanya petani bawang, petani tomat, petani rica bilang, "Kong turung-turung terus, kasiang, kong torang dang mo dapa apa?" Iya. Mar kalau mo pikir, kalau untuk lia-lia dang, ini bukan permainan petani, permainan pedagang di apa, di pasar kok, Tin. Lantaran pagi-pagi petani bawa to, ya, tu persediaan, persediaan ini kan kebutuhan meningkat, persediaan kurang. Tapi kalau persediaan banyak, ya harga normal. Terima kasih. Memang betul ada, Tin, ada kasih ke sana 20.000. Begini, kenapa? 20, apa? Rica, tomat, bawang, lemong. Iya, dia campur, no, iya. Nanti dia ator-ator ke sana. Biar cuma pake satu kali.